Pini ladak Jumlangso Kania Terang arong LP School along School Managing Committee pen danglok, lapen headmaster pen danglok, assistant pen danglok, labangso pini Teacher Day pu lothan bang arni kapaman pon, mesen mehet pen kepachun pon thek apot, labangso amei kedeng pon thek apot, School Managing Committee pen danglok, teacher atum pen danglok, neli ahin pen amei kurvangthu chorolo, lapen the the nive sitame rat atum pen danglok mate tren thani aphan neli ahin pen amei the the nive sitame bor-i ponpo. Lalo je chura assistant master nangkejoin tame laso ta neli pulo. Ephrang ke bang hilang aphan ke student atum det le kebor-i nangji kali, parents atum ta bor-i nangji. Lapen teacher atum ta bor-i nangji pu athe ke teacher atum kipu chole kechoi kali. Student atum aphan ke nunghe le therhok tame parents atum jongsi ardi pidunde pu tangte thek-un-elo. Lasi laso kepathekji along ke ilitum aphrangsi NE Karbi News Live aphan ilitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen Diphu District Committee pen choro parpiklo, chetong apot. Lapu neli arvi abang ke dak Nilangso Branch Committee along dun me pulo. Lapen dak Kathebajong along lapu abang ke local mate headmaster abang un-e koson ke bang un-e ron-e ko ajoine si pu la rong along SMC member dolo, amatsi ladak si arni abang tame class abang pathan bang si nelitum kipu abang ke lalo, council aphan kachiningri abang lalo, Mission 2025 ko EM Richard Tokbi ke hai, Education EM alangli kaningje lasi dak Kathebajong along tame penang an LP school ladak ta kave ason dolang, ketun kedang ahem ta avelang. Lapen ta ason ason desk bench ason ta sapso kekom ason do. Lasi Kania Terang LP School along ta pamon nelitum nangvorlo, ladak ta boundary wall ta ketangte do, lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chinilo ya. Laso ketangte along alangli sodak pen ingsai pen labangso kepatang dei masi khai Ronghang aso tame nelitum chiningrilo. Lapen phala dak Kania Terang LP School along student loksi KG 1 pen ha class 5, class 6 ansi 75 student do. Lasi master abang ke headmaster inutvet. Apar headmaster pensi alangli staff chivilo, banghini aphan alangli dorma pensi puthak oi. Lasi local dak nelitum Niyong Langkayan area along tame kacharli DMA pass atum do, lasi local atum aphan alangli Team Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ahin pen nelitum local atum aphan le master a-post nangpipon usan nangte nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nangli ansi si choro ponpo. Lapen dak Kania Terang LP School along laso student do-an atum tame varsai kimi longpo. Lason athaksi ansi si kachingthurji aphan alangli Doctor Tuliram Ronghang joparni alangli dode sangse amek ano jangje pin pen labangso kabor-i along lasi dak Niyong Langkayan tame kachingthur nangji ason dolang. Kari ason ason dopik le school along tame boundary wall ta ketangte ta do. Lapen te chotun chodang arum haihui ta avelang. Anke teacher ta kadure aputhak ta do. Laso lo lasi Tuliram Ronghang akhai aphan nelitum chiningrilo. Labangso aputhak pen nangli prapjin pen lapu la Niyong Langso Langkayan area nathu school along kepipin ma kenangsot ahormu an tame nangli pachun apotsi Tuliram Ronghang akhai aphan CEM aphan nelitum chiningrilo. kedo ave ke non sorkar nangpi ateng pote kedo abang kedo-et pusi chipudun nangkokpo. Athe non kave aputhak ke netum min tovar. Jongsi ladak jongsi tovar jongsi mesenlo putangte netum dak develop pi helang ansose. Non pudam pute la-an an school pen pute, pudam pulote develop ahin ke chetheklong ke non la Kania Terang arong vang pute asap ulo. Si min teacher ako isi vangthulo. Lasi teacher abang ke non netum dak 75 student do. Ahokpet kenangsot ke non la teacher abang jongsi nangtum ne-engage pithek pulote, nanglitum aphan sitame neli kurang thulo. Lapen akethe keding atum aphan sitame CEM, EM pusitame latum sitame teacher abang ne-engage pithek tangte ansose netum dak padevelop aphan ke netum ansi jut. Choro lo non la any news atum aphan sitame. Ante sir, nanglitum kevang kedam aputhak la ko-an kevang kedam aputhak te pini ason son ke jo netum la ba teacher de netum la-an lo netum ana tove ko-an arve kethe ajoine ta netum puvoiphak ta nangtum la humni humthom a-teacher atum si lapu group et vangsi bike sitame pu inghan ingchingdoi ingchingdoi si lapu nangpali-iklo. Lasi non netum nahok pen la tovar abang sitame CEM, EM sitame nangjutpi aphan nang netum kibal lan kenangsot lo la tovar abang ke nahok pen labang ke. Choro lo, sir.